anŭn bruă anŭn, kơ ñu anŭn, tơngan anŭn mơ̆n, tơngan teh mơ̆n, dŏ hmâo anŭn hă. Kơ ñu anŭn, ñu anŭn, bruă, dŏ bruă, anŭn ñu dŏ pĭt, dŏ hmâo anŭn hiư̆m thâo. Anŭn, anŭn. Ok, yua tơ anŭn anai ta ƀuh kơ met wa, khŏm tŭ plơi pla tŭ ih anŭn anai tơ kơ ƀuh lu kơ hiăp ta met wa ta ih anŭn. Tơm ƀing tha, tha či, kơ anai tha anŭn mă bruă anŭn ƀu pơdah hiư̆m ană ƀôn sang thâo lĕ. Kơ pơdah pơ huĭ thâo, huĭ thâo ñu lĕ. Kơ ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang dŏ djai tui, dŏ djai ñu dŏ pơdăp anai yơh bruă. Hiư̆m pă kơ dŏ mĭn thâo ta, lĕ mĭn mơ̆ ñu mĭn. Anŭn ñu ră ƀu čang pơdah, anŭn ñu kơ gleh, bruă lĕ ƀu čang pơdah, anŭn hă. Bơ anŭn, hră Ơi Adai, bơ Ơi Adai, anŭn, pơdah anŭn bruă ngă ñu, bơ. Mơnuih anet bruă anet, mơnuih prŏng bruă prŏng, bơ. Mơnuih rơgơi bruă rơgơi, mơnuih mlŭk bruă ñu mlŭk, tơhmô anŭn hă. Anŭn, ƀing ƀăng anŭn lĕ mơ̆ng bruă sa sel yơh, ƀing čơđai, bơ, tha, anŭn hă. Anŭn hă. Ta mơ̆ng bruă tơnăng kơ, yua dah anŭn. Anai, kơ dah, ƀing ană Jrai ba dah ñu mă bruă. Ñu ră kơ ñu thâo. Anŭn ră ñu, ñu pơdăp lĕ krĕp, anŭn hiư̆m lĕ đang thâo mơ̆, lĕ đang ƀuh mơ̆. Ih ră anŭn pui, tŭč, čuh klŭ mơ̆ng thŭng anŭn, hiư̆m thâo ƀuh. Anŭn jing ta rơngiă anŭn lah tơlơi hơdip ta, ta ƀuh ta lăng ƀă, ta jing rơngiă yơh, ƀă, ta đŭt yơh jơlan ta, ta klŭ lĕ, anŭn hă. Kiăng tui anŭn, tui ih, pơkơnar Yuan yơh ƀiă anŭn, suy đoán anŭn lĕ. Tui ta ƀuh ñu ƀu hmâo bruă ôh jing, yua anŭn ñu ƀu khĭn pơdah. Dah ñu hmâo bruă ñu pơdah yơh kơ mĭn anŭn yơh. Anŭn, lĕ ră siu lĕ. Kơ lĕ anŭn kơ pơmĭn lăng Yuan yơh dự đoán anŭn. Yua ƀu hmâo ôh, ñu ƀu thâo pơdah, dah hmâo, ñu pơdah yơh. Anŭn hmâo. Tơdah anŭn, ih mĭn, tơdah kâo bruă sĭt, tơdah kâo iâu laĭ sĭt, bruă arăng iâu laĭ ih, hlao mơtam găm wă ih, anŭn kâo khĭn pơdah, kâo thâo khĭn, kâo khĭn ư ang. Tơdah anŭn, kâo anŭn đaŏ ƀu sĭt anŭn, hiư̆m kâo thâo pơdah. Yua ih lĕ. Tơhmô anŭn hă. Tơdah kâo tơhmô, kâo jing kơnă Yuan anŭn, kâo mă bruă bĭt Yuan anŭn, kâo. Ƀu sĭt mă bruă Jrai ta pô lĕ anŭn, kâo, anŭn hă. Anŭn, tơdah bruă Jrai ta anŭn kâo khĭn pơdah, ƀă. Bruă anai kâo nao, anai kâo khĭn pơdah. Tơdah kâo bruă mơ̆ng Yuan, hiư̆m kâo khĭn pơdah. Ih ƀuh anai, hiư̆m kâo pran jua, ih ƀu dŏng ngăt hiư̆m ih thâo mơak anŭn, tơhmô anŭn hă. Hiư̆m lĕ anŭn ih ƀu pơdăp lĕ krĕp bruă jơ̆ng lĕ, tơhmô anŭn. Kiăng ih jơ̆ lĕ. Anŭn kâo mĭn tui anŭn lah. Pơ anŭn tui ih dŏ pơ ih anŭn tŭm met wa ayŏng adơi ta thâo đah bruă ƀiă anŭn hiư̆m pă anŭn tơpul mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ƀuh dŏ đĭ ƀiă tang mơ̆ bruă ta anai ñu tui ih pơmĭn lĕ ih. Mĭn, tơdah kơ ñu, ƀu ră thâo rao kơ lĕ pran jua kơ ñu anŭn. Rao kơ pran jua kơ ñu. Brơi kơ rao kơ klua kơ ñu, hmâo tơlơi mĭn, anăm blŏng ngăt ôh khua anai khua adih. Anăm gum gŏp yơh, arăng. Tŏ abih bang dơ̆ng khua mua kơ ñu, mơ̆ng đưm hlâo dih, tŏ mơ̆n anŭn hă. Tha tha anŭn, gum gŏp yơh. Gum gŏp kơ ñu anŭn pul anai pul adih, anăm gum gŏp sa, laih anŭn ruah yơh ƀing khua mua kơ ñu, tŏ mơ̆n anŭn hă. Ruah yơh jing ba jar ka, khua ba jar ka, tui hmâo kơ ñu tơngă yơh pul, anŭn hă. Anŭn kơ ñu hlăk đa wai nơ̆ng pul, anŭn wai pul adih, anŭn jing gleh, anŭn hă. Tơdah ñu wai, ƀu čang wai pul, anŭn lĕ. Ñu, Duen, nao pơ Siu, Siu nao pơ Duen, yua dah nao gu mă brin, gu nai rong, nao sa bit, ñu tŏ mơ̆n gu Mien, tŏ mơ̆n anŭn hă. Hă, Bơnong, yua dah anŭn hă. Nao sa bit ƀing khua mua anŭn. Ruah yơh ƀing anai ƀing kâo ñu dŏ tơ čô, mă tơ čô, tŏ mơ̆n anŭn ƀă. Anŭn hă. Anai yua gu phơ lĕ yơh nao kơ ƀing yơh, čang sa yơh kơ ñu. Čang pơčah, pơčah, čang pơčah, pơčah, rai klăm năm pơčah ƀing, pơčah dŏ anŭn yơh. Pơčah, pơčah laih dŏ pơhaih, pơčah, pơčah pơhaih, laih hiam, mă tơngan, kơ kăt anŭn hlŏ tơ̆ng đĕ, tŏ mơ̆n anŭn ƀă. Anŏ hơget pơčah, anŏ hơget hiam pơjŏ, jing anai, anŭn yơh, tŏ mơ̆n anŭn ƀă. Kơ anŭn, hiư̆m pă lĕ thâo biă mơ̆ng anŭn đa, hmâo hră ar thâo đa, hmâo ƀăng thâo, anŭn ruah yơh khua mua ƀơi anŭn, anŭn hă. Yơh, yơh. Anŭn hă, lĕ pô djru, lĕ ngă cố vấn, lĕ pô ñă prăk, lĕ ngă anŭn anai adih ƀă. Lĕ ngă quốc hội, lĕ ngă chủ tịch, tŏ mơ̆n anŭn hă. Anŭn hă, ƀing kơ ñu lah ngă lah. Anŭn hă. Kơ ñu ƀu čang nao gum gŏp anŭn, tơbiă čang rơngai mơ̆, tuh lŏn anŭn ƀu rơngai, kơ ră anŭn hă. Biă lah. Mơ̆n dŏ sa blŭ kơ pơhiăp dơ̆ng, biă kơ ră tăm pah kơ ñu, brơi kơ ñu ta anŭn, Đĕ lĕ mơ̆ng anŭn, đĕ mơ̆ng ană bruă kơ ñu, tơ hmâo. Đĕ mơ̆ bruă, brơi mơ̆ arăng mă bruă pơkŏn pơkŏn, tơdah ñu bruă ƀu thâo, tơ hmâo anŭn. Anŭn hrup kâo ba jơlan yơh anŭn, blan yơh anŭn, ƀuh. Ha. Blan anŭn, blan tŏ yua, blan ta hmâo tơ rơngai. Anŭn, tơdah kâo ră anai hă. Anai kâo dŏ đôč. Tơdah kâo hmâo tơlơi pơmĭn dơ̆ng, ih dah ană brơi ană Jrai ba ta wơ̆t pơ čar Mi, ƀôdah pơ plơi thâo. Kâo mĭn, phara tơlơi mĭn lah, kâo mĭn tơdah arăng čă tui tơlơi bruă kâo anŭn lah, sơdang jơ̆ng hiam lah, tơ hmâo anŭn lah. Anŭn yơh. Tơlơi đaŏ ta anŭn, anŭn yơh ƀuh, tơlơi đaŏ anai, anŭn. Brơi abih bang ană, anŭn ñu lĕ lung, anŭn lĕ, ñu lĕ git mơ̆ lĕ. Ñu tui kơ̆ng san ñu, ñu kơnuk anŭn lĕ, ñu lĕ yơh anŭn. Anŭn ră tơdah ta ƀu thâo pơblang anŭn hă. Ƀơ anŭn sa, ih năng khua pơtô pô ñu ka pơblang lĕ tơlơi anŭn anai. Ñu ƀu thâo krăn, ƀing lĕ dih, lĕ, ƀing lĕ ñu kơnuk anŭn. Ơ lah. Ta anai pô wai triu, ta, ƀuh. Triu ta, ta anai tui ta, ƀuh. Ană plơi pla, ană mơ̆ng Tây Nguyên ta dih, ƀuh. Ñu thâo krăn ta, ñu tui ta, ta hmư̆ ta pơhiăp ƀuh. Ñu ƀu tui ôh Yuan pơhiăp, Yuan pơhiăp ñu mơnuih pơkŏn, grah tak pơkŏn, kăn Yuan ƀu čăm pơklaih kơ ñu ôh ƀuh. Anŭn yơh. Ta pơhiăp, ta pơklaih brơi ană plơi pla ta ƀuh dah. Hiăp djơ̆, hiăp geh, hiăp găl. Pơklaih brơi abih bang ană plơi pla ta mơ̆ng Tây Nguyên ƀuh yơh. Anŭn hă. Anŭn ƀing ta yơh jing pô wai triu. Anŭn hă. Anai ƀing khua mơ̆n tơdah ñu ngă tơ anŭn ăt mơsĕ ƀing ƀuh. Tơdah ñu anai, jing ƀing ñu anai, hlŏng ƀu thâo krăn ôh anai, kơ rơngai kơ ñu. Ha. Tơlơi wai ñu, ñu ƀu thâo krăn. Ñu ta anai jing pô wai triu, ană triu hiam klă ƀuh. Anŭn hă. Anŭn kâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta yơh lah. Abih bang. Dah nao bruă hơget ta yua tơlơi huĭ đôč. Đa huĭ kơ djai, đa huĭ kơ tơnap anai, đa huĭ kơ tơlơi tơlan lui mơnuih tơlơi. Samơ̆ ñu yua tơlơi huĭ hlâo. Ñu ƀu khĭn pơyơr ôh pran jua ñu pô. Anŭn lah. Anŭn ta ƀuh tơlơi. Tơlơi huĭ anŭn, tơlơi huĭ tơlơi djai anŭn ƀuh. Čar ta mơnuih ta hiam, ƀuh hiam, rơgơi, ƀuh. Laih thâo dur un, tơlơi huĭ djai. Yua kơ ñu ƀu thâo, kơ ñu hmâo tơlơi đaŏ laih ƀuh. Anŭn, abih bang pơ čar Mi, tơkai mơ̆n. Hlâo kơ ñu čang pơklaih, hiư̆m pă, ñu lăm pơ kơ yua pơkăl. Yơh. Hlơi čang tui, hlơi čang đaŏ anai, čang tui Yêsu anai, lăm kơ yua pơkăl. Khŏm djai, hrup Yêsu lah. Anŭn hă. Anŭn ñu, mơngăt ñu, tơdah ñu lăm kơ yua pơkăl, tơdah ñu djai hrơi anai, hrơi la. Jing ngăt ñu hmâo anih adai. Yơh, anŭn hă. Tơdah ñu mă bruă ñu, ñu ră ñu đaŏ, ñu ƀu hmâo lăm ôh kơ yua pơkăl. Ñu ƀu hmâo anih rơngit ôh. Wă, mơngăt ñu ƀu hmâo anih ôh. Ñu tơhmâo hmâo anŭn, wă. Yơh. Anŭn. Anŭn jing kơ rah anai ta anăm huĭ ôh. Čang anai kâo dŏ, kâo sĭt ƀă. Kâo sĭt sŭp sur mơ̆ng Ơi Adai. Kâo ƀu huĭ ôh, yang sat. Ƀă, kâo iâu laĭ nanao, kâo mă bruă nanao. Ta pơklaih ană mơnuih. Ơi Adai ñu khăp. Laih kâo djai hrơi anai. Hiam yơh Ơi Adai tŏ mă kâo yơh, pơngăt kâo. Kâo tơdah anai kâo rơgăn hrơi anai kâo kơtang rơla kâo tơdu yơh. Kâo djai rơla kâo ƀu hmâo tơdah mơngăt hiam. Anai hơdih. Wă. Tui anŭn lah. Anŭn jing tơlơi anŭn ta huĭ djai, mơ̆ ta hmâo tơlơi đaŏ, ta anăm huĭ ôh djai. Yua hơget lĕ ñu ƀu ƀing đaŏ pơklaih ta dih, ñu ƀu hmâo lăm kơ yua pơkăl. Anŭn hă. Tơdah ñu lăm kơ yua pơkăl, ñu ƀu huĭ ôh tơlơi djai. Anŭn hă. Anŭn sa, anŭn dua dơ̆ng lĕ, ră hrŏm anai mơtam yơh, yua dah anŭn ană plơi pla ta dih. Ñu ƀu thâo krăn ôh, Ơi Adai ră, Ơi Adai, ƀôdah anŭn, Ơi Adai rai, ƀă. Ơi Adai trŭn rai, sa rai tơi. Ƀu hmâo sa čô mơnuih thâo ôh. Anŭn, yua kơ ñu lah, tơdah kơ ñu hmâo tơlơi đaŏ, sĭt, kơ ñu thâo Ơi Adai trŭn rai. Anŭn hă, Ơi Adai trŭn rai pơklaih kơ ñu, ƀă. Anŭn, Ơi Adai trŭn rai pơklaih kơ ñu, ih năng tơnah pơpư̆ čư̆ pơgơi, ƀă. Tơlơi ƀu hmư̆ hing ang mơ̆ng gơyut mơ̆ng kơngŏ, ƀă. Anŭn hă. Yang hrơi ƀlĕ, yang hrơi biă, ƀă. Anŭn tơhmâo hmâo hmư̆ hing ang. Ơi Adai čang trŭn rai. Anŭn ƀă. Hmư̆ tar ƀar thế giới čang, nhà báo anŭn, 700 čô tơhmâo ƀă. Nhà báo 700 čô anŭn tar ƀar thế giới dah kơ iâu nuă kah anŭn sa, yua dah iâu nuă kah, yua dah abih bang, yua dah pă čang ƀă, anŭn hă. Nao jih, ƀơi anŭn ƀă hă. Anai nao jih anŭn.